Pangarig maipapan iti pagapuan dagiti karnero. Sinarita ni Jesus daytoy a pangarig kadakuada. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti tao asan asumrak iti ruangan ti pagapuan dagiti karnero. Ngam kumalay at kitdi ti sabali a pagnaan, maysa a mananakaw ken tulisan. Ti sumrak iti ruangan isu ti pastor dagiti karnero. Isu ti ilokatan ti aywan iti ruangan. Denggen dagiti karnero ti timak na, naawagan na dagiti nagnaganda, kat irwar na ida. Nung mairwarnan dagiti karnero, magna iti sango da, kat sumurot na kenkwana. Agsipod ta mailasin da ti timak na. Saan da sumurot iti ganggan na at no diket itarayanda, agsipod ta saan da mailasin ti timak na. Ngam saan na naawatan dagiti tattao ti kaipapanan daytoy a pangarig. Kino naman ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo. Siak ti ruangan a pagsarakan dagiti karnero, mananakaw ken tulisan dagiti amin nga imay, nga imun na ngam siak. Ngam saan a dinengeg ida dagiti karnero. Siak ti ruangan, maisalakan to ti siya sino man a sumrak kanyak. Sumrak kan rumwar to, kat makasarak to iti pagaraban. Umay ti tulisan tapno agtakaw, agpapatay kan agdadaal. Imayak tapno maadaan kay iti biyag, biyag nga awan pagkurangan na. Siak tinaimbag a pastor, tinaimbag a pastor itid na ti biyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Ti makitang tangdan, panawan kan itarayan na dagiti karnero, no makita na nga umay ti lobo. Ta saan a pastor, kan saan na ako kwayda. Agtaray ti makitang tangdan, agsipud tapatang tangdanan laeng, katawan ti panangisakit na dagiti karnero. Siak tinaimbag a pastor, amamunak ti ama, kat amamok met ti ama. Amamok dagiti karnero, kat amamodak met. Madadaanak amang ipaay iti biyag ko gabu kadakwada. Anda pay dagiti karnero nga awan ditoy a pagapunan. Masapol ngiyapon ko met ida. Ipangagdan to ti timak ko, kat agbalindan ton a maymaysa nga arban, nga aywanan ti maymaysa a pastor. Ay tanak ti ama agsipod ta sisasaganak amang ipaay iti biyag ko, tapno alaak to matlaang. Awan ti makaala iti biyag ko, ited ko kas pagayatak. Ada kalintagak amang itag iti biyag ko, kat adamat kalintagak amang alamat laang. Daytoy ti imbilin ti amak nga aramidak. Rimso manan ti panagsusupadi dagiti Hudyo, gapu kadagitoy asasao. Ado kadakwada, tinangkon ko na, linuganan ti demonyo, agmaoyong, apay daw mangag kayo kenkwana. Ngam kinuna ti daduma, sana kastoy ti panagsao ti linuganan ti demonyo. Mabalin aya ti demonyo ti mangted iti panagkita kadagiti bulsak. God bless everyone and thank you for watching.